Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Президент раарфӕ кодта ӕмбуар хӕстӕй дунейы Кубокы уӕлахиздзаутӕн. Хуссар Ирыстоны депутаттӕ Мӕскуыйы хайад исынц цыппӕрӕм дунеон конференцийы. Нӕ репортаж уыдзӕн Царзы микрорайоны ног сабидоны тыххӕй. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Минскы ӕмбуар хӕстӕй дунейы Кубокы нӕ бӕстӕйы спортивон кад чи хъахъхъӕдта, уыцы спортсментимӕ. Уыдон ацы ерысты нӕ бӕстӕйӕн рамбылдтой ӕртӕ сыгъзӕрин майданы. Фембӕлды ма хайад райста Хуссар Ирыстоны ӕмбуар хӕсты федерацийы президент Уарзиаты Алексей. Гаглойты Алан арфӕ ракодта спортсментӕн нӕ бӕстӕйы нын аккаг ӕмвӕзадыл кӕй равдыстой, уый тыххӕй. То, что на самом достойном уровне представили республику, подняли флаг, прозвучал гимн, и мы вместе с вами были горды, то, что представители Осетии на таком международном турнире показали свою силу, показали достойный результат. Всего вам огромное. Сымах стут ӕвзонг ӕмӕ перспективон, разӕй уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц стыр ӕнтыстытӕ. Мах нӕхирдыгӕй алцыдӕр араздзыстӕм, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд размӕ цӕуа ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисой дунейы алыгъуызон ерысты, банысан кодта президент. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг загъта Кадиты Нариманӕн, ирон спортсменты кӕй бацӕттӕ кодта, уый тыххӕй. Уарзиаты Алексей дӕр бузныг загъта президентӕн, ерыстӕм ацӕуынӕн сын кӕй баххуыс кодта ӕмӕ хорз фӕстиуджытӕ кӕй райстой, уый тыххӕй. Вы очень внимательно следите за становлением и развитием именно молодежного спорта в нашей республике. Огромное вам спасибо за то, что вы вот такое внимание проявляете. Дунеон Кубокы финалы ӕртӕ сыгъзӕрин майдан райсын у аккаг хатдзӕг. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй мах равзӕрстам иууыл цӕттӕдӕр спортсментӕ ӕмӕ сӕ сарӕзтам ӕмбырдгонд. Спортсментӕ хайад истой Хуссар Ирыстоны номӕй, банысан кодта сӕйраг тренер. Афтӕ ма Кадиты Нариман бузныг загъта президентӕн йӕ финансон ӕххуысы тыххӕй. Знаю, что вы тоже оказали нам поддержку, и не только словесную, моральную, да, но и материальная поддержка была с вашей стороны, благодаря которой мы и смогли в итоге попасть на Кубок мира, на финал Кубка мира в город Минск. Это для нас большое значение имеет, потому что, ну, в наше время вы знаете, что спортсменам тяжело приходится, да, в этом плане, в плане финансирования. Но благодаря вашей поддержке мы выехали. Президенты указмӕ гӕсгӕ чемпионтӕн кадджын ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстоны паспорттӕ. Армхӕстӕй дунеон Кубокы финал уагъд цыд Минскы ӕнудӕсӕмӕй дыууын фыццӕгӕм ноябрмӕ. Ерысы хайад райстой 266 спортсмены дунейы 15 бӕстӕйӕ. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Плитиана Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан ӕмӕ депутатты иу къорд Мӕскуыйы хайад исынц цыппӕрӕм дунеон конференцийы. Ӕлборты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕмгуыстады ахӕм формат ахъаз кӕны нӕ бӕстӕйы парламенты ӕддагполитикон архайдӕн. Хуссар Ирыстоны парламенты делегаци хайад райста ӕхсӕзӕм ӕхсӕнадӕмон конференцийы ахӕм номимӕ политикон партиты ӕмӕ фракциты ӕмӕ ахастыты нысан хӕдбар паддзахадты ӕхсӕн парламентон ӕмкуысткӕнынады. Мы проводим нашу конференцию уже четвертый раз. Она прижилась, как говорит Вячеслав Викторович Володин. На Совете Думы мы вчера об этом вели нашу речь. Прижилась хотя бы потому, что это достаточно такой нестандартный формат, казалось бы, но он уважаем, потому что каждый парламентарий и в нашем парламенте, и в ваших парламентах это независимый парламентарий, обладающий одинаковым статусом и одинаково влияющий на процессы, происходящие в своей стране. Мы традиционно проводим нашу межфракционную конференцию за круглым столом. Это символично и подчеркивает Значимость наших депутатов, их равный голос, независимо от партийной принадлежности. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ивгъуыд аз ацы конференцийы Хуссар Ирыстоны депутаттӕ хайад райстой фыццаг хатт, уӕд дзы алы фракцийӕ дӕр уыд минӕвӕрттӕ. Для нас это был ценный опыт, так как мы являемся свидетелями глобальных исторических процессов формирования нового многополярного мира, основанного на принципах безопасности, соблюдения интересов всех стран и интеграции в новое геополитическое измерение евразийского пространства, важную роль в котором играет государство СНГ. Конференция проводится не первый год, и не случайно ее инициатором и организатором является Россия. Ӕлборты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтӕ ахъаз кӕнынц парламентон дипломатийы гӕнӕнтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Именно прошлогодняя конференция стала импульсом для активизации внешнеполитической деятельности парламента Южной Осетии. Важный документ подписан. Мы надеемся, что он позволит выйти на новый уровень сотрудничества, так как, согласно соглашению, будет работать на постоянной основе высокая межпарламентская комиссия. И первые результаты мы видели, когда вследствие обращения к российским коллегам по вопросам возникших проблем экономического характера в связи с принятием российским правительством нормативными актами последовала от депутатов Государственной Думы, от наших коллег незамедлительная реакция. Спасибо им еще раз за это. Бадзырды фӕлгӕтты ма райдыдта фракциты ӕмӕ партиты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады процесс дӕр, афтӕ ма бафыст ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны депутаттимӕ бадзырд дӕр. Планируется соглашение с парламентом других регионов Российской Федерации, и мы надеемся, что, несмотря на определенные политические препятствия, география сотрудничества будет расширяться. Если молодежные движения каждой политической партии начнут общаться, чтобы вот эта связь, которая между нами есть, она сохраняется, чтобы она могла через нашу молодежь развиваться. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, конференци алы хатт дӕр кӕй фӕахъаз вӕййы ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад райсынӕн. У межпарламентского межфракционного сотрудничества огромный потенциал для повышения уровня доверия между странами, предотвращения конфликтов, их урегулирования, экономического взаимодействия, противодействия современным вызовам и угрозам. И, наверное, нам очень поможет именно межфракционная связь и межфракционное взаимодействие, чтобы уже не только в рамках сегодняшней конференции, но и в рамках межфракционных встреч участвовать в работе по разработке таких законопроектов и перенимать опыт такой работы у нас в парламенте тоже. Ӕлборты Алан йӕ коллегӕтӕн загъта куысты ахадыны фӕндиӕгтӕ. Конференцийы фӕлгӕтты дзы раныхас кодтой Абхаз, Азербайджан, Хъыргъыстан, Армени, Беларус, Казахстан ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Ацы аз чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ дӕттыны фонд баххуыс кодта 73 проектӕн. Фонды ӕххӕстгӕнӕг директор Бибылты Нона журналисттӕн куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ивгъуыд азмӕ абаргӕйӕ ацы аз проектты нымӕц уыд фылдӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллӕйы репортажы. Фондз азӕй фылдӕр республикӕйы ӕнтыстджынӕй реализаци цӕуы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады льготон кредитты программӕ. Ацы рӕстӕгмӕ рахицӕн ӕрцыд 250 милуан сомы ӕмӕ ахӕм ӕххуысӕй та спайда кодтой 350 амалиуӕгадон субъекты. В программе поддержки малого и среднего предпринимательства делает наиболее привлекательными приоритетные сферы развития экономики, такие как сфера сельского хозяйства, производства, туризм, оказание медицинских и фармацевтических услуг, а также разработка программного продукта, поскольку основная часть выделяемых средств направляется на кредитование именно проектов в этих отраслях экономики. Ацы азыл дзургӕйӕ Бибылты Нонна банысан кодта, зӕгъгӕ, фондӕй бангмӕ ӕрвыст ӕрцыд 73 проекты, иумиаг сисгӕ 73 милуан сомы. В отрасли сельского хозяйства было поддержано 50 проектов, в отрасли производства было поддержано 9 проектов, в отрасли в сфере услуг 13 проектов, в сфере туризма 3 и в сфере торговли 3 проекта. Программӕйы фӕлгӕтты кредиттӕ райсынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй дын уа бӕрныцӕуӕг ӕмӕ ӕхца 800 000 сомӕй фылдӕр куы исай, уӕд та хъуамӕ хицауадмӕ ныууадзай дӕ хӕдзар. Иуыл стырдӕр кредитон фӕрӕзтӕ райсӕн ис 5 милуан сомы онг. Кредит дӕттынц 5 азы ӕмгъуыдмӕ. Объем средств, предусмотренных на поддержку субъектов малого и среднего предпринимательства на очередной год, формируется из средств межбюджетного трансферта, направляемых из государственного бюджета Республики Южная Осетия бюджету фонда. а также из собственных средств фонда, которые, это, вернее, средства фонда, которые были выделены субъектам малого и среднего предпринимательства за предыдущие годы, но были возвращены фонду согласно депозитным договорам. Бибылты ноннама радзырдта ӕнӕнысанмӕздӕхт финансон фӕрӕзтӕй спайда кӕныны цаутӕ дӕр. Зӕгъӕм, 2010 азы 49 проектӕй ӕнӕнысанмӕздӕхт ӕхцайы фӕрӕзтӕй спайда кодтой 9 проекты, 2001 азы 5 проекты ӕмӕ 2002 азы та 56 проектӕй 3 проекты ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕнӕнысанмӕздӕхтӕй спайда кодтой 3 проекты. Фӕлӕ дзы уӕддӕр ӕнтысджын проектты нымӕц у фылдӕр. Конечно же, есть примеры успешной реализации проектов практически во всех заявленных приоритетных сферах экономики. Это и относительно небольшие проекты, и более крупные. Но среди них я бы не хотела никого выделять, просто я бы хотела, наверное, это подчеркнуть, что некоторые из этих заявителей смогли воспользоваться поддержкой уже несколько раз за время функционирования фонда. Что касается текущего года, например, были одобрены для предоставления поддержки несколько действующих тепличных хозяйств, которые успешно реализуют свою деятельность. Банысангонд ма куыд ӕрцыд, афтӕмӕй чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготӕ кредиттӕ райсыны нысанӕн документтӕ исын райдайдзысты ног ӕрбалӕугӕ аз. Бязырты Стелла, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕнмӕ ввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон 116-ӕм фембӕлд. Дзырд цыд ӕдасдзинад, паддзахадон арӕныл ӕнӕзакъонӕй ӕрбахизын ӕмӕ ма ӕндӕр инцидентты фарстытыл. Хуссар Ирыстоны рдыгӕй цы фарстытӕ раразмӕ кодтой, уыдонӕй сӕ сӕйрагдӕр у Знауыры районы Уисты хъӕуы Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы блокпост сывӕрдта, уый сисын. Ацы пост ӕвзарын кӕны ӕндыгъддзинад, уӕлдайдӕр хъӕуы цӕрджытӕн. Поднимались вопросы полетов беспилотников, естественно, поднимались вопросы нарушений государственной границы. Эти вопросы поднимаются из раза в раз. И хотел бы отметить, что из раза в раз юго-осетинская сторона призывает грузинскую сторону к проведению профилактических мер профилактического характера, дабы исключить нарушение государственной границы гражданами Грузии и любых возможных провокационных действий, которые следуют за этими нарушениями. Дзырд ма цыд ноябры Хуссар Ирыстоны Громы хъӕумӕ хӕстӕг гуырдзиаг ӕмбӕстагимӕ цы инцидент баст уыд, ууыл дӕр. Коцты Егор куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны фарс алы фембӕлды дӕр раразмӕ кӕны дыууӕ бӕстӕйы хсӕн арӕнтӕ сфидар кӕныны фарст. Йӕхӕдӕг дӕр бавдыста 2016 азӕй фӕстӕмӕ дыууӕ бӕстӕйы хсӕн паддзахадон арӕн фехалыны статистикӕ. Будь у грузинской стороны более прагматичный подход к работе с местным населением, этого бы не случилось. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмы фӕлгӕтты радон фембӕлд уагъд ӕрцӕудзӕн 2024 азы февралы. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Царзы микрорайоны арӕзт цӕуы сабидон. Дыууӕуӕладзыгон объект саразыны тыххӕй хицӕнгонд ӕрцыд 170 милуан сомы. Проекты хынцыд ӕрцыдысты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕ. Уыдзӕн дзы сывӕллӕттӕн аст хъазӕн фӕзуаты. Царзы микрорайоны Леуахийы былгӕрон сывӕллӕттӕн арӕзт цӕуы ног рӕвдауӕндон. Арӕзтады фӕзуат у егъау. Ног рӕвдауӕндон уыдзӕн раздӕры туаггуыры станцӕйы бынаты. Бӕстыхай у дыууӕуӕладзыгон. Райсдзӕн 160 сывӕллоны онг. Уыдзӕн дзы аст къорды. Алы къорды дӕр дыууын сабийы. Арӕзт ма дзы ӕрцӕудзӕн фӕлладуадзӕг хатӕн, хӕрӕндон, актон зал, медицинон кабинет. Проекты фӕлгӕтты ма рӕвдауӕндоны сараздзысты пандустӕ, цӕмӕй ныййарджытӕн сӕ бон уа бынтон къаннӕгдӕр сабиты къаласкъатыл бакӕнын. Ныридӕгӕн бӕстыхай цӕттӕ кӕнынц агъуысты бын фӕкӕнынмӕ. Марочы объект аразын июнь май. План окончания из 2025 годмӕ сентябрь месяц. Гӕнӕн и раздӕр создавать кӕнӕ куыд Почтакка самардтам къултӕ, дыккаг этажы сӕ скодтам, перекрытиетӕ амайӕм. Береговое укрепление почти фестӕм, процентов на 80 уже залиты. Архайӕм дарддӕр, кровля дӕр хъуамӕ райдайӕм. Арӕзтыстӕм, архайдзыстӕм. Сывӕллӕттӕн бӕстыхайы фӕзуаты ма арӕзт ӕрцӕудзӕн аст хъазӕн бынаты, змисдӕттӕ, мӕнгагъуыстытӕ, сывӕрдзысты дзы фӕхсбандӕттӕ, бауадздзысты дзы рухсы хӕтӕлтӕ, ныссадздзысты дзы алыхуызон цъӕхдарӕнтӕ, афтӕ ма хъазӕндӕттӕ ӕмӕ спортивон фӕзуӕттӕ. Ныккӕндты цы уӕладзыг ис, уый та рахицӕн ӕрцыд техникон фӕрӕзтӕн. Кӕрты ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн модулон хъармгӕнӕн, балхӕндзысты дизель-генератор, цӕмӕй рухс куы ахуысса, уӕд сывӕллӕттӕ ӕнӕрухсӕй ма баззайой. Проектмӕ гӕсгӕ бӕстыхай ифтонг ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарӕй. Рӕвдауӕндоны арӕзтады фӕзуат у 2000 квадратон метры, йӕ территори та у 7000 квадратон метры. Йӕ арӕзтадӕн хицӕнгонд ӕрцыд 170 милуан сомы. Игровой таджи, солш даже рассчитан, и все хорошо. Лифтовой таджи, два лифти для ограниченных детей с ограниченными возможностями. Да, рофта, это лофта, садика джени с детскими площадками, с беседками, со всеми делами. Исма местный лапутадар, исма Азербайджанайдар, плачикта, разных считаю, что экономи до 300 человек. Шхова, аудончик джени олшидар, вплоть до кухонной утвари олшидар. Хосамта, кровати, все дела, все. Кудымбала садик мафта. Ацы микрорайоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндон кӕй нӕ уыд, уый ныййарджытӕн ӕвзарын кӕны бирӕ зындзинӕдтӕ. Сӕ сывӕллӕтты сӕ бахъӕуы горӕты ӕндӕр рӕвдауӕндӕттӕм акӕнын. Ныр ацы ахуырадон уагдоны арӕзтад фӕрог кӕндзӕн районы цӕрджыты уавӕртӕ. Бынтон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг та рӕвдауӕндоны арӕзтады ссис, ацы микрорайоны цалдӕр ног бирӕуӕладзыгон хӕдзар арӕзт куы ӕрцыд, уӕд. Ног рӕвдауӕндон дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Чертхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд. Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыр районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1. Райсомӕй уардзӕн митхӕцӕг къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 0. Уардзӕн митхӕцӕг къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.